An istuir tanval tre. Get Ruth Brown. Wer oe ur vro tanval tre. Bar ur vrosen oe ur c'hwet tanval tre. Bar ur c'hoatse oe ur hastel tanval tre. Dirak ur hastel-se oe un nour tanval tre. Dran un nour danval-sen oe ur sal tanval tre. Bar ur sal-sen oe diri tanval tre. Eliz un dirisen oe un trepas tanval tre. Bar un trepasen oe ri deus yaou tanval tre. Dran ur ri deus yaou-se oe ur gambr tanval tre. Bar ar gambsen oe un armel tanval tre. Bar un armel-se oe ur horn tanval tre. Bar ur horn-sen oe ur vouest tanval tre. Bar ur vouest-se oe ur logodenn